Good evening to everyone. Today I am going to recite one of my new poem, that is Hemprek Longle Tik Netum Sangse. So let's start. Hemprek longle tik netum sangse, netum apharman chelongle tik netum kachesong ingtonte. Nang hutur oklangno akhei, jonghe nangkhamkhedun tame, netum kesangji akhei kali, nangtum aphan nangkaphereji akhei kali, nangtum arideng kedo nokjir thai, hele kaman penle netum kaphere kekat, nepharman che-ote kangbupji puke masap mathari. Netum Hemprek kangthim apharman aphrang pen kemangtang chunche tik ke netum mantu neta sang un-e, nangtum ta netum aphan bangso ajakong nangpatikukdunji puke masap ta un-e. Lapen puson kaheno asai mantu neta nangmathadunde ri. Netum chelangji Karbi longri, netum chinghonji khei methang, netum pechanji, netum methang lammet lamchong, jutang jubat nim rokom do-an, netum Karbi akhei, netum khei kangthim binong. Nangtum a-ot-e pen netum akhei ajakong, netum apharman nangthidun bor-i ri. Kalite netum ke ning thihakte aphrang pen kedotang aphurun Thong Nokbe, Waisong Terang, Sir Tokbi ajakong che-en thusi nangtum aphan ron thama nangchedan thudutji. Cheretu, Hemprek longle tik ke netum sangse.